Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja ekkán uggúa mani ekkán hotá loiyí de, yián psychology, philosophy, sociology, beggúnor mazé aiyé de zinis yián. Psychology aiyé de kiyá, manúic íbaré sini fare fán. Yián olla psychology hamot aibó. Sociology mani, sorry, philosophy, philosophy óilde psychology r baf. Philosopher ókkole manúicoré psychologist ottún aró beci sine. Kiyólla ítarar demak beci kúla táke. Sociology r mazé beggúnottún aró beci zinis yián hamot aibó de kiyá, sociology r mazé ekkán society r mazé dhoilla bodhoilla manúic táke de, manúic ún honnúa hondila, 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 yián sinonor beci zorurot. Ér bútore hár ek society r mazé manúic iín fa za. Ba society r mazé ekká beci fa za, ba society r mazé hom fa za. Society mani somaj. Mani ekkán fara dóro, ekkán city, ekkán fara, ekkán town, ekkán block. Toi añárar hotár mazé fara dóro na, ekkán fara dóro, ekkán society. Tóile hotágan óilde ki, flattery is an art that a self-respecting person can never learn. Flattery is an art that a self-respecting person can never learn. Flattery. Flattery mani óilde añárar hotár mazé ene añárar am gaiña hotár mazé óilde tabbegiri. Bangladecót, Bárotot, Indiyat, Pakistanot, ítara hoó de camicagiri. Íba elmi giyan no. Elmi mani educational word no íba. Educational word óilde Hindi edde Urdur mazé óiye de caplusi. Flattery r Hindi Urdur word óiye de caplusi. Banglar mazé duwá asé word. Banglar mazé ek word óiye de Bangla elóm mozin, fonna mozin, satukarita. Ar ek word óiye de tucamut. Tóile añárar ene am hotár mazé, añárar íba zehétu elmi hotá no, añárar mani, añárar hotá íbare elmi yián ekkán alada subject. Yiánor mazé beca beci bezalo asé. Añárar mani, añárar hotá íbare fonna banaibólla bóli ore bout agolóti kucíc ó gorér, ehóno gorér. Ínor mazé beca beci bezalo asé. Ínor mazé bout dhoilla mani, mosla mani, bout dhoilla mani ki ókkol asé. Ei secret matter ókkol asé. Tóile añárar hotár mazé óilde ek deki tabbegiri gorón, dui nomboror mazé camicagiri gorón. Camica no mane endilla ariya. Flattery, camicagiri, tabbegiri mani uggúa manúicor hañsé zaiyóre, manúic íbar loiyóre en gom dahón, misá hotá hoilé hoó, háñsa hotá hoilé hoó, íbar óiya no óiya tarif goillé goró. Endilla goríyoré manúic íbar loiyóre, íbar nise, íbar théngor tole ebbe endilla gorí fori zon goi, íbar sámme zaiyóre ebbe neçi zon goi eriya. Mani íbaye zeno tuáñre mani ki gorílo? Tuñí ziyán hoó yían mani, mani loiyóre mani íba powerful manúic. Camicagiri goríbo de hámica nisor tobkar maincé. Nisor tobkar maincé, uoror tobkar maincór hañsé zaiyóre camicagiri goríbo de, tabbegiri goríbo de, caplusi goríbo. Añárar, añí eçé sóori goittám de eçé, añárar uggúa muazzen accíl. Muazzen íba añárar dhoilla. Ziyán hoó yían ene morhá mariyóre hoói féla. Miça, miça hotá, fiça hotá kessú nái íbattún. Íbaye eddin añáre hoódde, hoódde, "Ó nati," íba burá, añára dada, nana dhaitam. Hoódde, "Ó nati," Hoóde e farar mazé hoóde uggúa cíddar accíl. Cíddarottún uggúa camca accíl, dhula, dhula, añárar hotár mazé dhula yó hoó, ítara yó hoó dhula ódode. Hoóde uggúa dhula accíl, tabbái accíl deri uggúa, caflus accíl deri. Te hoóde cíddare eddin hoóde nizor camcaré test goríbolla, emtahan goríbolla, ite hoddúr camic de yían saibólla, hoóde foóiror hañsé, foóiror farot giyé. Foóiror farot zaiyóre hoódde bóle hoóde óra fólana nam to foórai giyé, añáttun íbaye nam uddá hoil. Hoóde fólana hoóde añáttu hoóde foóiror faní hoóde endilla hoóde hañti giyé fán kalla lager. Ehón cíddar, cíddar íba dhoóñr manúic, farar manúic, sobse dami manúic. Ehón íbaye zodi foóiror faní hañti giyé fán lare en hoilé, camcaye zodi no foóiror faní fúana asé en hoilé abar bosór uldhanor hotá, ita camcagiri bani zargói. Te camca hoódde bóle hoóde, "Ó cíddar sáb," hoóde, "añáttun to hoóde foóiror faní hoóde hañti giyé fán lar." Cíddare hoódde bóle, hoóde óra aññí toré yían forikká goríbolla hoiyí de. Hotá yían. Camcai goríbor ekkán hód asé, ekkán limit asé. Foóiror faní hañt keéngorí óibo, faní hodin hámica fúan táke. Hom az hom aññí zodi ekkán gollot hotá hoilé tui yían hom az hom, tuñí hoódde hotá gán gollot en hoiyóre hom az hom añáre sóiyi ziníccán dahá za na. Te camcagiri zará goré, ítara bosóre zaiyóre bosór sóiyi yían no daháibo. Bosór zendilla hoiyé endilla mazé hóbare hoiyóre mani bosóre kúci gorí aizaibo goi de. Tetalla hoódde, "Flattery is an art." Art, art. Art hoóde kola. Artist en no hone, fon. Arobi Urdur mazé hoóde fon. Hindi Banglar mazé hoóde kola. Kola. Banglar mazé kola hoó, Hindir mazé yó kola hoó. Ingilícor mazé hoóde art. Arobi Urdur mazé hoóde fon. Bormisot ki hoó hoói no fari, íne no saiyó. Te eçe baáte, eçe dictionary mazé giya goillé Bormisor mazé dur fa no za. Bormis ar Urdu ei language or mazé ekbare mani ei third class language. Dictionary tún zodi ei dui giya sailé, ei Bangla, Hindi, Arobi, iínottú zodi English ottu zodi translate goillé, iínor mazé ítarar original word fa, beci issá fa. Kintu Urdu edde Bormis endilla zuban de, Bormisor mazé yián óliyo paiya, uán óliyo paiya, uán óliyo paiya, endilla. E Arobi, e Urdu endilla de. Yián óliyo elom, uán óliyo elom, uán óliyo elom. Tetalla íin saito mone no hoór. Hoóde yián ekkán endilla art de, art mani fon, kola, speciality. Uggúa manúic ekkán zinícor mazé, ziyánor mazé speciality hásil goré, manúic íba, uggúa manúice ze hokkán subject, yián ham óile ók, fonná óile ók. Beci issá art hoóde yián ham. Hoóde yiánor mazé endilla speciality hásil goijjá de, flattery hoóde yián, hoóde yián ekkán endilla speciality de, endilla ekkán art, endilla ekkán fon de, endilla ekkán kola de, ziyán niki self respecting manúic zará asé, swabiman, Hindir mazé hoóde swabiman, self respect, izzotun nofs, nizor izzotoré nize dóri rakón, yián borai no abar, tokobbur no, uggúa asé de tokobbur, ar uggúa óilde izzotun nofs, uggúa asé de proud, ar uggúa asé de self respect. Proud mani borai gorón, tokobbur mani borai gorón. Yián háram. Yián duniyabi elómor mazé yó háram, dini elómor mazé, Islamor mazé yó háram. Kobira guná, borai gorón. Nizoré nize dhoóñr buli buzí, ar zonoré sóñço buli zon, yián guná, kobira guná, yián duniyabi elómor mazé háram. Proud hoóde yián duniyabi elómor mazé yó ki nái? Not allowed. Allow no. Self respect, izzotun nofs to mani nizor gar uore beizzoti nuaiyé fán, en honó ham no gorón, ziyánor uore nizor gar uore beizzoti aiyé. Nizor gar uore beizzoti nuaiyé fán, nizor izzotoré nize basai rakón. Ar zonoré sóñço dahón no, proud gorón no. Nizor izzot nize basai rakón, en honó ham no gorón, ziyánor zoriya nizor gar uore beizzoti aiyé. En honó ham no gorón. Yián nizor izzotoré nize zibá niki basai raké, nizor izzotoré nize dóri raké, yiánor nam óiye de self respect. Self respect ola maincé, zará self respect ore save goríbo, endilla maincé ar zonor nuksan no goríbo, ar zonoré bura ara no hoibo, ar zonor hók no háibo. Kiyá, iín beggúnor mazé nizor uore beizzoti aiyé. Ar zonor loi cheating no goríbo, batpari no goríbo, misá hotá no hoibo. Toi hóde self respect siné de manúic, zarár bútore self respect asé, endilla maincé flattery art yián cíki no fare. Kiyá, flattery r maze nizor izzotor honó sual nai. Tuñí zehón tuáñr uoror tobkar manúic uggwar hañsé zaiyóre zehón ki goríba, íbar hañsé zehón ebbere ekkubare fori zaiba goi, íbare kúci goríbolla tuñí eçe añsa misá no saíba, dhen ban no saíba, haram halal no saíba. Tuáñttú zeéne fare eéne íbare kúci gorá foredde. Yiánor maze nizor honó ekkán háisiyot no táke, nizor honó ekkán self respect no táke ar. Maincé hoóde no né, théngor tole ekkubare neçi zagói, yián hoóde no né? Ebbe endilla ói zagói, samsagiri goré de ítara. Zará tabbigiri goré, ítara, ítarar sámme honó háisiyot nai ítarar. Endilla maincé aró ki goré? Bosor hañsé zaiyóre tabbigiri goríbo. Bosor hañsé zaiyóre samsagiri goríbo. Elakar mazé hotukkún abar gorib gunna nai, nizor elakar mazé, nizor farat, gorib gunna hodún endilla mani, añárar dhoilla hodún endilla seder beder manúic nai, aññí seder beder manúicor bútore. Añárar sámme aiyóre abar bos ói zaibogói. Ar zonor théngor tole nizor matá di aiccé, farar mazé aiyóre ki ói zaibogói? Ítar loi manúic mati no faribó. Añár loi falana bomun loiyóre mani giya asé. Añár loi falana ukkattar loiyóre mani endilla asé. Añár loi falana mani bocúk loiyóre endilla asé. Engori goríyore. Hóde endilla samsagiri zará goré, samsagiri hóde yián, tabbigiri goré hóde yián, capulusi hóde yián, sathukariта, tucamut, ín hóde endilla ekkán art de, self respect asé de manúic, self respect siné de manúic, ítara honódin art yián cíki no fare. Self respect ola manúic ar zonor hañsé zaiyóre honódin norom no óibo. Nizor izzot nize basai rakíbo de. Borai no, borai hóde íba ódde mone goré de. Íta ar zonor théngor tole aibó né, eçé elakar mazé gorib gunnar hañsé aiyóre abar borai goríbo. Proud ítar. Assalamu alaikum.